Mencetin HP mereknya BlackBerry. Temen nongkrong di kafe, gua di pohon seri. Kelapa sawit metiknya kudu lincah. Kagak megang duit rasa pala pengen pecah. Ambil baju kotor gambarnya gambar kadal. Temen naik motor gua masih naik sendal. Celana koko belinya deket Empang. Belum kena rokok kayak ditampol Jepang. Penyok ini anak gua. Ya kagak tahu orang lagi latihan ngeband. Band apa?